لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб рахъатӀисезул жамагӀат. Аллагьас нилъеда тӀаде бачӀараб гьаб Рамазан моцӀги жиндилъ баракат-рахӀмат гӀаммаб батаги кинабниги бусурбабазул умматалъе. Аллагьас бусурбабазда тӀад бугеб захӀмалъи-къварилъи жиндилъ урхулеллъунги гьабеги ва нилъер Аллагьасде русси Рамазан моцӀ лъугӀун хадубги нахъе хутӀулеллъунги батаги. Жакъасеб къуялъ бугеб унтиялдасан ккола бусурбабаз гьабулеб гӀибадат жиб букӀи временный жо. Рамазан моцӀ лъугӀидал, Рамазан моцӀалъул лъугӀана асар, мавлид моцӀ лъугӀидал, мавлид моцӀалъул лъугӀана асар, хӀежалъул заман лъугӀидал, хӀежалъул лъугӀана асар. Нилъ гьечӀого рукӀине, гьеб куцалъ нилъеца Аллагьасе гӀибадат тӀубитӀулеллъун нилъ рукӀине, нилъеца гьеб асар хадубехунги цӀунулеллъун. Нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ бусурбан чиясе къварагӀулел жал тӀуцебесеб. Жал рукӀине ккола жодоца черхалъе тарбия кьулел. Рехъа чехьги биччан, кеп гӀуркӀалда гӀумруги тӀамун, ахиралда цинги нусго батӀа-батӀияб лечениялъе хьвадулеллъун гьечӀого рукӀине, кӀванагӀан нилъеца нилъер черхалъе тарбия кье. Бусурбан чи вукӀине тирхъекӀи чи бугевлъун лебалавлъун. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, аскаралъул бутӀрузухъе хъвалеб букӀаралдасан ккола, нужеца чакмаял ретӀейила махӀру щулалъизе, мачаби ретӀугейила, чуязда тӀадеги нуж рахайила, кьили лъечӀого цукъу бачӀизе бегьулила, кьили лъезе нуж регӀичӀеб абун. Ва кӀиабилебги бусурбан чиясе къварагӀаралдасан ккола, бусурбанил чӀужугӀаданги батӀалъи гьечӀо нилъеца нилъер хьвади, Аллагьги аварагги разияб куцалъ нилъеца чӀезабизе. Гьеб хьвади нилъер чӀоларо нилъеца рухӀияб тарбиялде тӀаде кӀвар кьун гуруг. Щайин абунани, инсанасул лугби руго жаниб бугеб рекӀел командаялда рекъон хьвадулеб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб хӀадис сахӀихӀияб кьучӀаб: инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулеб, жиб квешлъанани инсанги квешлъулеб. Гьелъ нилъеца нилъер гӀамал-тӀабигӀат лъикӀлъизе кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца рекӀел тарбиялда тӀаде кӀвар кьулел. Гьеб тарбияги чиясе щвезе рес гьечӀо дуба-гьаниса жинца батӀа-батӀиял брошюркаби цӀалун, хӀадис цӀаланиги, Къуръаналъул аят цӀаланиги гьесие гьеб щоларо. Ще, нилъеда лъазе ккола рекӀел унти бугеб заманиялъ медицинский книжкаби тӀохьдул цӀалун абун гъос ракӀ сагъ гьабуларо, кинабниги медицинаялда нахъ гӀунтӀарал тухтерзабазул малъа-хъваялда гъоркье лъугьун гуруг. Гьеб жакъасеб къуялъ бусурбаби тасаввуфалде данде рагъулел ругевгӀан заманиялъ, Аллагь лъаялъул нухалда ругел гӀадамазде ругьубалги ралел ругевгӀан заманиялъ, суфи кин гьабин добин абун, нилъеда къуйдаса къуйде наркоманияги ва гьелда релълъараб цоги-цогидабги хванщинаб жо халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун гурони данлъун бихьулар. Нилъеда лъазе ккола, бокьаниги бокьичӀониги чиясе къварагӀулеблъи магӀнавияб унти тӀаса инабизе гӀадамал. Бокьани зодоса ралагье гъос гъол, бокьани ракьалдаса ралагье гъос гъол. РакӀ унтарав чи нилъеда вихьула Москвалда вугев тухтер гӀечӀого заграницаялде улеллъи чангиял, чангиял гьанив вугев гӀечӀого Москвалде щвезегӀан улеллъи. Загьирияб черхалъе миллионалги хвезавун, жиндир магӀнавияб ракӀ сагъ гьабиялде инкар ккун инсан вугев заманалъ, рес гьечӀо гъосул гӀамал-тӀабигӀат къуйдаса къуйде мекъи гуруго битӀун гъосул гъоб уларо. Гьеб нилъеда лъазе, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола жив вукӀи жинца жиндир гӀакълу-пикруялъе тарбия кьолевлъун, жакъа къоялъ бугеб проблема щиб бугеб понятиябазде. Мисалалъе босани, тарахӀ босеха. ЛъикӀ буго тарахӀазде гӀадамал хьвади, амма тарахӀ ккола бидгӀатун хӀасана. БидгӀатун хӀасана буго гьеб, амма жиб-жиб какиде жамагӀаталде чи хьвади, гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб, жинца къасд гьабунила жиндир бакӀалда какда чиги тун имамлъи гьабизе, какде рачӀичӀел гӀадамазул минабазда цӀа лъезейин абун. Нуца хал гьабе, жакъа цо вали-шайихас абун рагӀулин, пуланав чиясул мина бухӀизе къасд лъунин дицайин абунани, къасе ругьизегӀан гьаб кӀалалдаса доб кӀалалде муридзабаз доб цоцахъе кьула ва аварагас абураб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жодода рагӀулароги букӀун. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалелдасан ккола бищунгойила аврадазул, вирдазул лъикӀаб бугила жамагӀат какалде хьвади. «ХӀайя гӀала салат» абурама Аллагьасул рукъалъе жаваб гьабун, Аллагьасул рукъуве уларев чи магӀнавияб куцалъ Аллагьасдеги щоларо. Гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб, цо сордоялъ къасейила жинда тӀаде рачӀарал фуюзатазул бакӀлъиялъ, жив какде анила, рогьалил какде, хадуб бахъархъун хӀетӀеги цущинаб, кӀвахӀалав мурид устар вачӀичӀин абун рукъу чӀезе гурин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьас нилъее цониги нигӀмат кьолареблъи, жиндасан къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал нилъедасан гьабизе гуро. Доб заманаялъ, цебе нилъер умумузул заманаялъ, сабулабиги ретӀун квачан хвараб мажгиталде умумул хьвадулан, кьабуцунги доб букӀулан, тарихалъ бицухъе, жакъасеб къоялъ тёплый полалги, чӀехӀе-чӀехӀиял люстрабиги, чӀехӀе-чӀехӀиял цинги столбалги ругел мажгитахъе нилъер килщаз рикӀкӀизе гурони чи рачӀулареб заманалъ. Аллагьас къиямасеб къоялъ гъол масжидалги гъол мадрасабиги нилъее хӀужаялъе Аллагьас гьаричӀого телищ гъол? Толарелъидал. Жиги-жуги бокьараб къоялъ гъодинан нилъеца шукру Аллагьасе гьабулеб гьечӀунани, букӀине кколеб куцалъ, гъоб къанани нилъеца гӀайиб, цинги къарасде банги тӀубалищ? ТӀубаларелъидал. Гьелъ бусурбанчи вукӀине ккола жинца жиндир гӀакълуялъеги тарбия кьолевлъун. ГӀакълуялъе тарбия кье ккола доб тарахӀазе гӀадинан, Рамазан моцӀ лъугӀараб заманаялъ къуй щуябго балеб каказдеги нилъ хьвади. БитӀараб гьедала хӀалтӀи бугони гӀузру букӀина, хасало щиб гӀузру букӀулеб? Лъимал раче цадахъ. Хасго пенсиялда ругел чӀахӀиял умумуз, жодор лъималазул лъимал гуккаредун, гъозие сайигъат-саламал кьун, мажгиталде гъол ругьун гьаризе нилъ лъица гьукъун вугев? Доба бугеб Израилалъищ нилъ гьукъун вугев кинабго жугьутӀазда тӀаде базе? Бищунго кӀудияв жугьутӀав ккола жив-живасда жаниб бугеб напс дунин абун чӀарав, гьаваздаги, лаззатаздаги, шагьаватаздаги жиб ругьунлъараб, гьеб напсалъ буго нилъ гьаб бакӀалдеги ккезарун вугев, цониги жугьутӀас ккезавурав чи гьечӀо гьанив. ЖугьутӀазухъе нилъеца нилъер напсалъ кьола нилъ ма, раче гьалинги абун. Гьедин гьечӀого букӀине, нилъеца нилъер пикраби хисизаризе ккола. Нужеца хал гьабе, лъица нилъеда жакъа тӀад гьабулев вугев, я хӀукуматалъищ, я диналъищ? БахӀарай гьавилей гӀолохъанаяс парикмахерскиялдеги лакалги рахун, муцӀаз какичури бегьулареб хӀалалъ йикӀизе. Гьединанго лъица нилъер гӀолохъабазда тӀад гьабулеб бугеб насвай, мацӀалда гъоркьеги рехун, гьеб сунтӀун-сунтӀун, цӀунтӀун-цӀунтӀун вукӀизе лъицаго гьабулеб гьечӀелъидал, гьеб ккола нилъерго хӀалихьалъиги, Аллагьас нилъее кьураб диналдаса нилъеца пайда босунгутӀиги. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеда бичӀчӀизе къварагӀаралдасан, гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Нилъеда лъазе ккола чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабазул рагӀи, гӀалимзабазул рагӀи. Заманаялдасан кин бусурбанчияс къиммат, гьелъул къиммат гьабизе кколеб, пайда босизе кколеб. Нуж бале, исламалъул тарихалда жаниб кин чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз, гьединанго гӀибадат гьабулел гӀубадаз кин заманаялдасан пайда босараб. Жакъасеб къуялъ нилъер хъат гьадинасеб росабалъгицин гудекӀаби рагьана, кофейня абун цӀарги лъун. 11 тӀубазегӀан, 12 тӀубазегӀан гӀолохъаби рукӀула гъура жанир рукъур хъизан-лъималги рехун тун. Щиб гъоз гъуба жаниб бицунеб? Телефоналда жаниреги балагьун, къваралечӀебщинаб жоялъухъги гӀенеккун, жодорго бетӀер сверизабизе, идеологический рахъалъ букӀа, цогидаб шагьванияб махӀцарабщинаб жоялъул рахъалъ букӀа, марага бицунел жал рукӀи кир, телефоназда жаниб кофейна бахъ, цо-цо кӀи-кӀи стакан чайги босун. Гьеб жо хӀакъикъаталда бусурбанчиясул хьвади кколищ? БатӀалъи гьечӀо гьел жал жакъа гудекӀабазде сверун ругелъ. Азанил ХӀажи абун КӀаратӀаса чи вукӀарав чӀехӀиял муридзабасан, камилал гӀадамасан. Дос абун цо тӀаде лъикӀаб хӀал бачӀараб замане жив букьуе анила, букьалъ бахъичӀила жиндир гъоб. Букьу жаниб бугеб туалетале анила, гъолъги бахъичӀила жиндир гъоб, гудекӀани ва арама гудекӀаналъ бахъанила гъоб. Жакъа нилъер гудекӀаби гӀемерлъун чи хвараб махалъ квер кьулел рукъ. Лъабабго къуялъ бицула политикаялъул, гьанже чи хвараб бакӀалда бицизе буго выборазулха. Как будто нилъеца гъоб решать гьабулеб киниг. Яги бицула цоги жоялъул, я дидир обсуждать гьавула гъува, яги цогидав обсуждать гьавула гъува, гӀемераб ревизия букӀина гъуба жанив улеб. Гьединан марагаги бицун общество эхетуларо, общество эхетизе кканани, жив-жив чи жинди-жиндир бакӀалда хӀалтӀизе ккола, туканчи вугони, туканчи тукада хӀалтӀе жиндир букӀине кколеб режималда. Вехь вугони, вехьлъуде жиндир букӀизе кколеб режималда, учитель вугони, школалде дарсги хӀадурун букӀизе кколеб режималда, къасе жинца обсуждениебиги гьарун жинде кколаребщинаб жоялъул, школьниказе дарсги хӀадуричӀого нахъасеб къуялъ учитель улев вуго школалде рекӀеде бачӀа-бачӀараб, битӀараб тӀекъаб жуба гъубан цо дарс кьезе школьниказе битӀун бугули? Яги мадрасалде цояв вачӀунев вуго дарсги хӀадуричӀого, къварагӀлечӀебщинаб жоялде заманги хвезабун, митӀилагьуна абун гьаниса дуби амулиста рикӀкӀизе лъай щули, кидавцин щулар? Нилъер къварагӀун жакъа нилъеца нилъер къаркъала программирование куцалъ, воспитание куцалъ нилъеца нилъго ругьун гьаризе. ГьечӀунани нилъеда заман ун батизе буго гӀададахъ. Нуца халабе 60 сон жакъа средний урок возраст гӀадамазул. 60 соналъул ал-Имаму Гъазалияс рехсулев вуго, 28 сагӀаталъ кьижулев вугунани, 8 сагӀаталъ хӀалтӀулев вугунани, 8 сагӀаталъ гьадинан чи вугунани, общий куцалъ отдых гьабун 20 сон кьижун улев вуго чияс, 20 сон хӀалтӀунги улев вуго чиясул, хутӀараб 20 сон гьебги гьитӀинаб хераб заман, гьеб 20 сон анибе кьабун, дубе кьабун, футбольный тугӀру гӀадин гьабизеги гьабун, кинаб сират ас бахулеб, бахулебиле? Кинаб Аллагь гьелде гьав щулев, щулевиле? Кинаб магӀишат асул букӀулеб, букӀулевиле? Щиб гъосул букӀулар, гъосдаса кӀудияв ахӀмакъ вукӀуларо дуниялалъул рукъуб. ГӀелмуялде дагӀба бани гӀелмуги букӀула гъосул гъосда релълъараб, гӀадамазда гӀалимчийилан кколев, халкъ босизабиялъе сабаб бугеб. МагӀишаталъухъ балагьани, магӀишатги букӀула гъосул цояв чӀван, цояв махсараде ккун, цояв гуккун, цоясул бикъун данде бакӀарараб, битӀараб берцинаб куцалъ, Аллагь разияб куцалъ цо жо гӀуцӀизе кканани чи, жиндие кьураб къоябазул заман жинца букӀизе кколеб куцалъ тартибалда лъулев вукӀизе ккеларищ? Гьеб ккеларищ жакъа нилъер гӀолохъабаздаги лъазеха. Нуца халабе, цо къоялъ Делимский мажгиталда жаниб чирахъ сун ккана. Туксун ккана, туксун ккараб мехалъ, кинавниги мажгиталда жанив вугевщинав чи вугоан телефоналда жанив ваккарила гъуважан, цуяв ватсапала, цуяв цогищинаб бакӀала жанив. Цере мажгиталде рачӀидал игӀтикаф букӀана, рачӀулезул хатӀа гьабугониги, гьанже гъо рачӀулелги телефоналда жанир игӀтикафалда, мажгиталда жанир ругониги. БитӀун букӀинищ, вацал, букӀуларелъидал? Гьелъ нилъеца цо дагьаб нилъедаго хадуб контроль гьабизе къваригӀуна. Бусурбанчи щив кколев? Бусурбанчи ккола жинца бусурбаби гурезе аварагасул сурат бахъулев чи. Нилъеца берцинго бахъанани, доз дов къабулги гьавулев, сурукъаб куцалъ бахъани, дол исламияб диналдаса лъутизеги лъутулев. Жакъа нуца халабе, нилъеца кинаб сурат диналъул бахъулеб бугеб? Нилъеца кинаб сурат асхӀабзабазул бахъулеб бугеб? Нилъеца кинаб сурат аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бахъулеб бугеб? Нилъеца кинаб сурат лъикӀал гӀадамазул бахъулеб бугеб? Жив-жив чияс жинда-жинда цӀехезе бегьула. ГьабсагӀат нилъехъе къватӀисан гӀемер чи рачӀула, хасго ридал. Нуца халабе, щиб исламияб суратги бихьизабун гъол гӀадамаз нилъедасан дин бусизе бугеб. Гъол анире чанги рачӀула, нилъ цо исламский гӀадамал ругел, киниги диналда анчӀарал, игӀтикафалда ругел хӀисабалда, анире щвараб маха гъозда дов МухӀаммадги ватуларо, дова жодода рагӀулев вукӀарав Мага ватула. Аниве щвараб замане дозда дой ФатӀиматги ятуларо, дуба жодое бицулеб букӀараб патиалъулги лъугьун ятула. Аниве щвараб заманиялъ гъозда дов Шамилил Шомаги лъугьун ватула. Сиражуддинил диналъул чирахъ абулесул Серёжаги лъугьун ватула. Цинги дос абула, цинги дубаги анибгиха, цугу куцалъ бугуриле зес ещё хужейнав. Кинаб динха гъоз бусилеб, нуца халабе? Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб щивилан ругеб? Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулелдасан ккола, бетӀалла, дуца ниж гьаругейила капурал гӀадамазе фитналъунинаб. Нилъ рукӀине бегьуларо бусурбанал гурел гӀадамазе фитналъун. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا, Суратул МумтахӀинаталъул щуабилеб аят. Нилъ рукӀине ккола гӀаксалда дол чи берцинаб нухалде тӀуритӀулездасан. Нилъеца нилъерго хӀакъалъулъ ккараб жо дозухъа бусаниги, дозул буцӀиялде тӀамӀ хьул гьечӀездасан. Нижерго цо гӀагарав васас бицунеб буго, гъос пекарниялда гьаризеги гьарун, цинги ха дуре гьанире булкаби рикьун. Гъуниб цо гӀурусас ахӀун бачӀанила жиндихъе, ва булкабазда тӀад асул телефон номер букӀиналъ хъванха. Гъос абунила, дуцал гьанире кагӀамалин кьулел. Жинца абунила, жинца гьунире гьеб кьулин, 50-яле кьули жинца гьеб гьенире. Жиндир тукалъухъги кьезе ккулин жинца ханждахъги, цӀамухъги, кинабго хӀалтӀухъе маха жиндие хутӀулеб жо гьуниб кепкалугин. Гъос абунила, дур гьаб булка гьаниб 150-яле бичулев вугин. 150-яле, дол чиги гӀантал рукӀуларелъидал хале. Нуца халабе, жакъа вачӀулев цуявха. Нилъер гьаниве бусурбанав гурев, гъосда лъелеб буго Махачкалалдаса Буйнакскиялде таксиялъухъ цинги гӀемер жо кьезе кколареблъи, гъосда пока лъалеб гьечӀо гъосда. Таксистас гъосухъа 100 доллар бусулеб бугоги махсараде ккун. Хадуб Буйнакскиялде щвараб махалъ гъосда лъалеб буго 1400-даги гъове жо щулев вукӀин, кинаб гъосул бер балагьи букӀинеб бусурбанав дов таксистасдехун букӀинила? БукӀуларелъидал. Гьел жакъа Египет бусурбаби ругеб хӀукумат бугониги, дура цинги дол туристал рачун хьвадулел бусурбаби рукӀиналъ гидлъи гьабулел, дол бусурбанал гурезе дол руго цо бичазул мисалалда, инжиталлъун, хӀакъираллъун, жодор гӀарцуде хьула-халарлъун, къимат гьечӀелъун, къадру гьечӀелъун, жодоца букьу-букьухъе кьун-кьун гӀарацги хӀалтӀизарулелъун, дол цо гьедул мисалалда гьанал кесек реху-рехун жиндие букьухъе гьабулеб. Гьелъ бусурбанчи жив вукӀине ккола жиндир достоинствоги, къадрги, ничги, яхӀги, намусги жинца цӀунараздасан. Нилъер умумул гъол ракъунги рукӀана, къечунги рукӀана, амма яхӀ-нич-намус гъоз рехичӀо. Нилъер улбул ресукъаб заман бугониги, суратазухъ нуж балай, гъоз тӀад ретӀараб ратӀлил чан метра хамил улищел. Гьарзаго буго гъозул тӀад ретӀараб хамил гьабурал бурдал, жакъасеб къоялъ хӀалица тӀад къазабураб ретӀел нилъер заманаялъ цинги бугеб мах. Нилъ гьедин рукӀизе бегьилищ, вацал? Бегьуларелъидалха. Гьелъ нилъее Аллагьас нигӀматал кьуна, амма шукру гьабизе нилъеда лъалеб гьечӀо. Гьеб киналдасаго хвасарлъизе кканани, лъай тӀалаб гьабизе ккола. Диналъулъ бичӀчӀи букӀизе ккола, вацал. Цинги жакъа чияр-русулъа вачӀун нужеда цеве вуго гьав дибирха, къасе-къад чӀечӀого гьасул бетӀер унтизабизе ккеларищ, какил рукну чан буго, какил шартӀ щиб буго, гьаб пулана жо гьабуни как хулищ, пулана суждаялда хӀатӀал кин лъелеб, жиб-жиб къуй нилъеца гьабулеб жоги цӀехезе бегьиларищ? Амма нилъер цо машина хун бугунани ахӀулале, фуланиле щибилего масла къварагӀу-рагӀул аб жиндир машинаялъул моторалъе щиб тукадасайил эбусулеб. Дос абула, Магомедил абула, дос гӀурусал гаргадулев нилъерас эбилаха фирменный букӀуйла пулана тукада туда идийилан. Гури? Яги цо пулана минаялда ине васул хӀалтӀи ине мах абулас кинабила лъикӀаб букӀулеб, щибила лъикӀаб букӀулеб, кинабила учузгу чӀулеб, заманаялъул къуябазул агъу хӀарч гъуба куцула була гъосул сагӀатал, амма дин биччаралдаса чанго анцӀан санал аниги какил цӀалулев алхӀамалъулъ цӀай-къай гъосул букӀинаб. Гьеб диналъ нилъ киреха, вацал, рачилеб? Кире нилъ гьеб диналъ рачилеб? Заман щун гьечӀищ нилъее гьанжегӀаги балугълъизе? Заман щун гьечӀищ нилъее гьанжегӀаги нилъ кантӀизе? Коммунистазул заманаялъги нилъ дол цогидал аскӀор ругел хӀукуматал гӀадинан чӀуруго Аллагьасги тун рукӀичӀелъидал, устарзабиги гьаруна нилъеда жаниб. Балъго цӀалулел гӀалимзабиги жумалъулел гъолги гьаруна нилъеда жаниб, цӀалдулел мутагӀилзабиги гьаруна нилъеда жаниб. Гьещина нигӀматал Аллагьас кьун хадур, хадурехун мадрасабиги рагьун, жакъаги как базе лъаларого чи рукӀизе бегьилищ? Гьев чи нечезе бегьулароха диналъулъ. Нуца халабе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ансаразул руччабаз кинабго цӀехолан, кин чӀужугӀадамалъе букӀина, цинги цо санагӀалъ гьечӀого чӀужугӀадамалъул хӀукму бихьинчиясда цӀехезе щибго нечечӀого цӀехоланила гъос. Гьеб рахъалъ ГӀайшатица абураб рагӀиги ккола, радияллагьу гӀангьаялъ, ансаразул руччабазул лъикӀаб жо гьеб букӀанила жодоца нечечӀого шаргӀияб хӀукму цӀехейилан. Гьелъ нилъ диналдехун лъикӀ руссизе кколаха, вацал. Загьириял гьарулел жалаз нилъее гьаб диналъ жо кьоларо. ХӀежал заман щварма хӀежазе хьвадарана, гӀумра базе хьвадарана. Цинги Рамазан вачӀарма ифтаралги гьаруна, гурищха, рехе рилълъана, эхеде рилълъана, доб лъугӀидалго концерт закончил абун кинабгоги бакӀаризе бакӀарана, дол цо кучӀухъабас дол сцена бакӀарули гӀадинан, хутӀара замане добго гьай-гьуялда руго. Къеж бугев нилъе? ГьечӀеблъидалха, динияб гьай-гьуй букӀаниги щиб, дуниявияб гьай-гьуй букӀаниги щиб, нилъер рекӀелъанги бахъун нилъеца гьабулев гьечӀонаниха. Гьелъ нилъе заман щун жакъаги нилъ Аллагьасде руссизе. Гьаб Дагъистан дида лъан дин биччаралдаса нахъе лъабго нухалъ хӀаракат бахъан гьаб бегизабизе. 90-х годах, 2000-х санабаз, 2010-абилеб сонабаз, нужер гьаб территориялда нужеда дидаса лъикӀ лъала нужер гьаниб букӀараб къебелъи. Хадубехунги лъица кьулеб гарантия букӀараб букӀинарилан хасго интернет баккун хадуб. Лъида ккелебан, дов къватӀувго чияс марагаги бицун, нилъер гӀолохъаби аре дуран биххизе инин абун, нилъго рекӀизе кколел дуре гьанирех. Нилъго ине кколел гъураса нилъер унтарого вачун цоги бакӀал гъо биххизе рачилин абун. Лъида ккелеб, гьедигӀан бетӀер гьечӀеб ахӀмакъаб жо гьабилин абун. ГӀадамаз балеб замане бараб жо биххизе гӀадамал ули? Я. ЖугьутӀазда ццин бахъичӀого, жугьутӀазда ццин бахъичӀого, нафсалда ццинги бахъун кинасго гӀаракъи ще толареб, кинасго хъалиян ще толареб бойкот гьабун. Кинасго гъозда ццин бахъун машгитал ще цӀезаруларел. ХӀакъикъаталда дозулго бетӀерас абураб гурищ бугеб Алия Шароница, нуж жив жодода тӀад бергьулила рузман къоялъ гӀадин нуж каказде хьвадараб заманиялъ хасго рали какде. Гьарила нужее бойкотал, айюгьал муслимун, ле бусурбаби. ГӀемерал бойкотал нилъеда жан гьечӀиле. Оцу модный ракьалда нахъе рай гӀаврат цебе лъулеб, гьеце цогидаб гьабе. Жакъа нилъее гӀемерал бойкотал гьаризе, гьел бойкоталги нилъеца гьаричӀого, цо кӀиго гӀункӀ бачӀулеб картӀиниб хӀарч бахунин абун щиб гьелъ ккелеб, цогидал картӀаздасан крысаби рачӀизе нилъеца чӀахӀи-чӀахӀиял картӀалги тун. Кьей жо бугевиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жакъа къоялъ нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀалъиялдасан босана дос пайда. Нилъ Аллагьасдаса рикӀкӀалъиялдаса, нилъ Аллагьасде гӀагарлъун рукӀарани, Аллагьасул къудраталдасан жо бахъулароан, Аллагьас долги чӀезарулан, дозда релълъаралги чӀезарулан, кинабго Аллагьасул хъатикь буго. Гьаб дуниял гӀалам кун фаякун абун бижарав Аллагьас гьеб жо захӀматаб жойищ бугеб? ГьечӀеблъидал, нилъер къварагӀун Аллагьасде руссизе. Аллагьасде руссичӀебгӀан заманиялъ ахӀи-хӀуралъ нилъее щибго кьолар, нилъеда кьечӀеблъиги бихьана. Гьадабилеб Палестиналъулищ лъугьараб мехалъ чӀезаризе кӀоларого рукӀана бусурбаби, гьанир митингал гьарун гуро гьаб кӀудияб хъала бахъулеб гӀадин. Каказе хьвадуларел чагӀаз щиб хъала бахъилеб? Щиб хъала гьез бахъилеб? Щиб къуват гьезул букӀинебха? Жодорго рекӀине самолет гьечӀел, инеха аб, цингиха поездал гьечӀел. Щай гъодин лъугьараб? ГӀумар асхӀабасул рагӀи лъангутӀиялъ, бичӀчӀунгутӀиялъ, «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», нилъ ругила къавм исламалдалъун Аллагьас тӀадегӀан гьарурал, ислам гурелдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал Аллагьас нилъ гӀодорегӀан гьаризе ругел. Нилъеца хал гьабе, жакъа нилъер молодёжалъул диналдехун кигӀан цӀай бугеб, жакъа модаялдехунги къваригӀинчӀебщинаб жоялдехунги кигӀан цӀай бугеб. Аллагьасул диналде руссизе ккеларищ, вацал? ГӀарабал щай гъодинан лъугьарал? Жал тӀадегӀан гьарураб диналдехун мугъ рехиялъ. Салул авлахъалда рукӀарал гӀарабал бедуиналлъун цӀализе хъвазе лъаларел, къокъаб заманиялда жаниб аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас рещтӀизавун тӀаде гьарун. ТӀаде гьарун цинги тӀадегӀанлъи щвараб заманиялъ гъозда кӀучана жодое тӀадегӀанлъи киса щвараб абун. Жал лъугьана цинги Европаялъул цо-цо жалазда хадуб хӀацӀуги чвахун, исламалдехун мугъ базе, мугъ барабго Аллагьас гъолги гьаруна нусиде рикӀкӀараллъунги ва цогидаз хьихьулел язихъал мискинал инжиталлъунги. Нилъги батӀалъи гьечӀо. Нилъги батӀалъи гьечӀо. Ризкъи Аллагьас кьула, къуват Аллагьас кьула, дуниялалъул тасарруф Аллагьасул хъатикь буго, Аллагьасде руссизе нилъееги заман щун буго, нилъ Аллагьасде руссараб мах Аллагьас нахъ гӀадин рекъезабула кинабго жух. Кинабго жух. Аллагьас гьеб битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги нилъее, Аллагьасде руссизе гьунарги кьеги, гьаб Рамазан муз лъугӀараб махалъ лъугӀулеб нилъер гьаб концертги батугеги. БичӀчӀана нужеда, дица концертин абула ще, нилъехъ балагьараб махалъ абиялда гӀайибги гьечӀо. Абиялда гӀайибги гьечӀо. Гурищха, хурив Муса, Муса хурив. ЛъугӀана Рамазан муз, лъугӀана кӀалича къоялдаса хадув дибирги ватула, гъосда аскӀов анкьго херав чиги ватула. ЛъугӀана, цебе бегьищха, вацал? Цинги Рамазан муз лъугӀараб махалъ жеги цӀакъ рукь гуризе ккола, цӀакъ бахъизе ккола. Цинги гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.